Starhike Video Present. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi dengan saya Starhike Video. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke guys, kali ini kita akan mereview burung hantu. Dan ini guys, burung hantunya ngadep ke kaca guys. Burung hantu yang masih kecil, tapi dia lucu guys. Gerak-geriknya. Ini yang gede nih guys. Ini udah jinak nih. Wow, dia kaget itu. Padahal ini kan masih jam tidurnya ya guys ya. Nah ini yang galaknya nih guys, burung hantunya yang belum terlalu jinak. Makanan burung hantu ini seperti di alam ya, tikus atau tikus kecil palingan guys, kata abang-abangnya. Saksikan seterusnya di Starhike Video Present. Kalau pengen kesini tuh berada di Awal Cafe ya guys, yang letaknya berada di Mall Sumarekon Bekasi. Mereka mau foto? Enggak. Foto apa Pak? Makasih Bang ya. Ya sama-sama. Sini, di sini tak foto sini. Enggak di sini, mereka di dekat sini. Enggak usah megang begini. Enggak, mereka di dekatnya, enggak apa-apa. Ini alat nih alat. Oh, nah.